кӳлепине ӑсталама пире хулӑм ҫип кирлӗ. Хулӑм ҫиппине эпир, Женя, эс илетӗн, 15-20 сантиметр илетӗн те ҫакна хутламӑн-хутламӑн уйӑратӑн. Акӑ сана валли ӗҫ. Ку вӑл пирӗн пулать? Мӗн пулать? Пукане. Пукане аллисем пулаҫҫӗ. Халап ӑна кайран ҫыхмалла пулать. Кусене кайран хачпа касатпӑр. Саур. Кӗпене ҫиппи пур. Так. Теприне хӑвах ҫып. Пине тепӗр аллине. Эп пулӑшатӑп сана. Пирӗн вырман ана, паллах, унта пирӗн кӗлтесем пулаҫҫӗ. Кӗлтесем тӑвиччен ҫак тырӑ пучахӗсене пирӗн мӗн тумалла? Ҫыхмалла. Ку ҫипписенчен вара пирӗн кӗлтесем пулаҫҫӗ. Вӗсене эпир каярахпа шӑпах кӗлтесене мӗнле лартнӑ ӗлӗкхи чӑвашсем, ҫавӑн пек Акӑ эпир хамӑр ӗҫе вӗҫлерӗмӗр. Ҫак ӗҫре эпир икӗ чӑваша сӑнласа кӑтартрӑмӑр. Вӗсем уя тырӑ вырма тухнӑ. Арҫын аллинче ҫурла. Ҫурлапа вӗсем тырӑ вырнӑ, вӗсенчен кӗлтесем тунӑ, ҫӗмелсем тунӑ. Арҫын кӗпине, пуҫне шлепке тӑхӑнтартрӑмӑр, аллине ҫурла тыттартӑмӑр. Хӗрарӑм умне саппун ҫакрӑмӑр, пуҫне тутӑр ҫыхрӑмӑр. Пирӗн ӗҫ тухӑҫлӑ пулчӗ тетпӗр. Ҫак ӗҫе туса пӗтернӗ май ҫапла пӗтӗмлетӳ турӑмӑр. Чӑваш ҫыннишӗн ҫӗр ӗҫӗ питӗ йывӑр пулсан та вӑл ӑна тӑрантарнӑ, тумлантарнӑ, вӑй-хӑват панӑ.